Wow, lihat teman-teman, ada mainan. Wow, wih, hehe. Wah, teman-teman, kita kumpulkan saja ya. Wah, ini ada keranjangnya. Wadidaw, berlumpur ternyata teman-teman. Wih, kita kumpulkan saja. Wah, wih, mantap. Wow. Nah, mainannya sudah kita kumpulkan teman-teman. Saatnya kita cari bersih. Let's go. Oke teman-teman, di sini kita bersihkan. Wah, kira-kira mobil apa ini teman-teman? Wih, wow, wow, mobil balap teman-teman. Warna biru. Wow, keren sekali. Wah, yang ini mobil oleng teman-teman. Warna merah. Wis, mantap. Nah, kalau yang ini kira-kira mobil apa teman-teman ya? Wehehe. Wah, ini mobil keren teman-teman. Widih, keren sekali. Wow, kereta api Thomas teman-teman. Wadidaw, keren sekali ya. Hehehe. Wow, ini besar sekali. Wow, ini double decker teman-teman. Hehehe, keren sekali. Warna merah, mantap. Wow, dinosaurus teman-teman. Wadidaw, mantul sekali. Hehehe, cihuhuy, mantap. Wow, ya ini si Gani teman, kawannya si Tayo. Wow,
Wow, yang ini baru si Tayo teman-teman. Wow, keren sekali. Sudah bersih. Nice, mantap. Wow, ada King Kong ternyata teman-teman. Wadidaw, keren sekali ya. Hehehe. Wow, kereta api teman-teman. Warna merah, kombinasi kuning, hijau, sama warna pink teman. Wis, keren sekali. Wah, yang ini helikopter teman-teman. Wadidaw, wadidaw, keren sekali. Wehehe, bulldozer ternyata teman. Wis, mantap. Sudah bersih. Wow, ada kapak mainan. Tiu, tiu. Wis, keren. Wah, yang ini truk tangki. Oke teman, yang terakhir kita bersihkan. Wow, motor polisi. Warna merah. Hehehe, keren. Oke teman. Wah, video kali ini cukup sampai di sini ya. Sampai jumpa di video selanjutnya teman-teman. Wah, jangan lupa like dan subscribe ya. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye.